Bonzour Vis Prezidan Sebastien Pillay e manm medya isi prezan. Mersi pour reponn nou lenvitasyon pour briefing lo desizyon Konsey Minis ki'n ganny fer yer, Merkredi le 22 Avril. Nou pou konmans avek en somer bann desizyon ki Konsey Minis ti pran. Apre, zournalis a kapab adres kestyon klarifikasyon ki Vis Prezidan a reponn. Konsey Minis in aprouv lansman en premye Multi-Stakeholder STI Forum, en National Innovation Fair ek en Innovation Award Scheme ki pou form parti progranm ofisyel lafet nasyonal pour komemor 50 an laniverser lendepandans Sesel. Konsey Minis in aprouv en prozedlwa lo Trade Remedies Bill avek bi pour etabli en kad legal pour protez bann lendistri domestik kont bann pratik komers enzis e lenportasyon an mas. Konsey Minis in aprouv en prozedlwa pour amann Customs Management Act 2011 avek bi pour moderniz bann prosedir ladwann, redwir bann prosesis administratif e met Sesel anliny avek bann standar enternasyonal. Konsey Minis in aprouv en prozedlwa Customs Management Tariff and Classification of Goods Regulations pour met Sesel anliny avek bann standar rezyonal e obligasyon enternasyonal. Konsey Minis in aprouv en prozedlwa pour ranplas Customs Management Prohibited and Restricted Goods Regulations 2023 e Customs Management Export Permit Regulations 2014 avek bi pour moderniz bann prosedir ladwann e redwir bann prosesis administratif e met Sesel anliny avek bann standar enternasyonal. Konsey Minis in aprouv en prozedlwa Stamp Duty Exemption Order pour enkli en nouvo kategori egzanpsyon pour bann lenstitisyon edikasyonnel prive. Konsey Minis in aprouv en seri mezir lanplwa imedya, kourterm e mwayen term swivan lenpak konfli dan Mwayen Oryan. Bonzour, Msye Vis Prezidan. Nou war ki linisyativ otour 50 an laniverser nou lendepandans i deroule otour bann keksoz ki annan pour fer avek lasyans e inovasyon. Eski ou kapab eksplik nou akoz? Rezon pour sa i senp, se akoz enn bann konponan enportan ki permet nou pour nou regarde dan sa 50 an ki mannyer nou pei in evolye, se pour nou regard bann evolisyon ki'n anmennen dan lasyans, teknolozi e inovasyon, e pour vwar ki bann diferan akter dan sa sekter Sesel pe fer, me osi rod loportinite pour nou anmenn bann lezot eksper sorti aletranze pour vin partisip dan sa, si ou le, dan sa levennman. Nou'n swazir pour met part of sa Innovation Fair ansanm avek selebrasyon 50 an lendepandans, pour nou, si ou le, redwir en pti pe kou ki sa i kapab anmennen, akoz i deza annan en major national fair ki pe organize. E lenportans ki nou pe mete la se showcase bann keksoz ki kapab arive an servan teknolozi, e lafason ki teknolozi i kapab ganny entegre dan across diferan sekter, ki swa dan domenn li menm, domenn teknolozi li menm, swa dan domenn finansyel, oubyen dan lezot domenn parey lagrikiltir, oubyen lezot lendistri. Lesansyel pour nou se anmenn en kad legal e en lanvironnman pli tar ki ava permet inovasyon dan diferan sekter e permet usage teknolozi. E parey nou konnen, Sesel nou predominaman depan lo de lendistri prensipal, e sa se tourizm avek lapes. Me i annan posibilite atraver nou human resource capital, kapasite nou popilasyon e levolisyon teknolozi pour nou entegre en lot posibilite pour anmenn en diversifikasyon ekonomik. E se sa ki nou pe esey promote atraver zisteman sa STI Forum e sa fair ki pou ganny fer an relasyon avek 50 an lendepandans. E i annan mansyon osi en pe for artificial intelligence, AI, e eski zot pe servi sa osi konman en forum pour promot artificial intelligence dan pei? I pou enn bann eleman ki pou ganny promote, parey nou konnen, AI li menm li ganny entegre dan en kantite aktivite. Byensir, bokou dimoun i pli familye avek AI dan lesans kot i ganny servi lo rezo sosyal. Me i annan en gran lentegrasyon AI dan bann prosesis ki mannyer bann sistenm i marse. E enn bann prosesis enportan se lafason ki AI i ganny servi e pour entegre pour fasilit bann servis e improve lefikasite bann servis. E se sa ki nou le anmennen. I annan plizyer vizit ki'n ganny fer aletranze par nou, par bann delegasyon Sesel. E zot anmenn bann retonbe, bann baz lenformasyon ki nou pe esey servi la, zisteman, ler ki nou bouz devan. Byensir, Sesel, nou pa'n ganny sans dan lepase pour nou arive anmenn sa lentegrasyon AI. E lentegrasyon AI li menm, i pou bezwen enn ki ganny byen mezire, akoz i annan en lenpak lo en kote kot i kapab en keksoz pozitiv, me lo lot kote i kapab en keksoz osi negativ dan lafason ki nou entegre li. Me tou teknolozi i annan sa loportinite, sa risk avek. Loportinite se ki ou fer, ou anmenn improvement dan bann lafason ki bann prosesis i marse, dan lentegrasyon teknolozi, me lo lot kote son risk se ki sa teknolozi i kapab ganny servi pour bann keksoz plito negativ. So, i annan en balans ki ganny fer. Nou deza annan en Cybercrime Act ki permet nou annan serten proteksyon otour tou sa ki konsern teknolozi. Me AI li menm, i pou demann en, si ou le, en fason pli pre pour nou regarde. E lamazorite pei ozordi pe travay lo otour etabli bann kad legal. So, se ava komansman ki permet nou al dan sa direksyon. Bonzour, Vis Prezidan. Mon vwar ki zot pe fer li vin en award scheme, sa Innovation Award Scheme. Eski sa i pou vin anyel? E prenan kont ki inovasyon i, sa dimoun i bezwen annan finansman. Eski zot pe rod en fason, eski i annan finansman ki pou ed bann lezot dimoun ki anvi innovate keksoz, me selman zot napa finansman? Mersi. Se sa ki nou pe esey propoze. Ou konnen, tou sekter pe rod finansman. Ki swa sekter lagrikiltir, ki swa sekter lapes, lekonomi ble, tourizm. E ou pe compete avek sa bann sekter. E byensir, ler ou war retonbe tanzib serten sekter deswit la, e ou pou war pour dir i annan plis buy-in pour donn resours sa sekter. Ki nou pe dir, se ki in ler pour nou konmans regard lezot sekter, e zisteman se sa ki nou le fer, nou le esey entrodwir en innovation fund ki ava permet bann akter ki dan sa sekter pour zot tap into sa fund. Me selman, sa pa pou zis vin nenport ki, ki le en grant or something pour gannyen, akoz nou pa ankor etabli. E dan long term, se sa ki nou le fer, e servi bann lezot akter dan larezyon e enternasyonalman ki pare pour kontribye dan linovasyon, pour ed nou. Bokou, bokou lorganizasyon enternasyonal e menm bann konpannyen enternasyonal i met zot larzan ladan, akoz se atraver sa bann R&D ki zot ganny sans pour zot osi devlop zot prodwi pli lwen. E zot servi sa ki bann freelancers i devlope, e zot aste sa intellectual rights lo sa devlopman pour zot servi zot menm. So, i annan sa, si ou le, sa sanzman dan nou mindset pour nou anmenn devlopman teknolozi pli pre avek nou popilasyon, me osi servi kapasite nou popilasyon. Si mon kapab dir en keksoz, Lee Kuan Yew Singapore ti deza dir pour dir pli gran asset son pei se son dimoun. E mon krwar pli gran asset Sesel se nou dimoun osi. Akoz nou annan en popilasyon ki edike, ki annan sa kapasite pour evolye, pour devlope, e sa ki bokou Seselwa in kapab fer dan zot biznes oubyen dan zot lavi toulezour, i nothing short of marvelous e fantastik. Alors nou bezwen ankouraz sa linovasyon e anmenn sa nouvo zenerasyon pour servi sa platform ki zot annan ozordi, teknolozi, pour zot kapab anmenn plis inovasyon dan diferan sekter. Sa bout, sa award si pou anyel? Wi, premye konfigirasyon ki nou pe propoze se annou annan sa award. Aprezan, selman problenm avek ler ou fer en award anyel, parfwa i tant pour perdi son lanpler. Nou bezwen regard lespas in between, akoz pour fer devlopman dan teknolozi, en an i pa ase. Zot konpran mwan? So, i pou bezwen annan en gap between sa. So, nou pou annan en konmansman e apre nou pou etabli en modalite. Modalite ki nou ti pe mazinen se tou le 2 an, inisyalman. Me nou pa ankor ariv a sa pwen pour nou konfigir sa. Pour le moman, focus pour lo sa de premye bout, se ki sa forum ki pou anmenn sa bann eksper enternasyonal, ki enkli Seselwa ki dan dyaspora, ki pe fer ekstrememan byen aletranze. E dezyenmman, i ava annan sa morso zafer ki nou ava kapab donn loportinite bann dimoun pour montre, demontre sa ki zot in fer dan servi linovasyon teknolozi pour devlop nouvo mwayen biznes. E si ou le, parey mon'n dir, anmenn sa diversifikasyon ekonomik ki nou tou nou le war. Vis Prezidan, nou konnen pour dir inovasyon, i annan en bon pe letan ki bann dimoun, bann zenn manrmay lekol, sirtou zot partisip dan bann science fairs. Eski pou annan bann kategori osi pour bann, konmsi eski zot pe, sa innovation scheme la, eski i pou annan bann diferan kategori kot zanfan lekol pa pe kapab compete avek bann adilt or bann dimoun ki pli doue dan inovasyon? Dan konfigirasyon NISTI oparavan, NISTI in deza travay atraver lentegrasyon STEM dan ledikasyon. E i enportan pour nou regard ki mannyer nou regard sa de fason holistik. Sa ki nou pe koze la, se ki nou bezwen move from, ledikasyon i annan sa bout ki fer, i ava annan sa sipor, me nou bezwen move from sa bout toutafe li lo en baz ptipti, me se regard li ki mannyer i pou anmenn en benefis tanzib finansyerman pour sa dimoun ki pe fer sa aktivite. Ozordi, ou annan bokou Seselwa ki pe devlop zot kapasite pour annan en online platform pour devlop zot prodwi, ou annan Seselwa ki le devlop serten prodwi digital. Se sa bann keksoz ki nou pe ankouraze. So, i annan tou de kote. I annan kote fizik ki sa teknolozi i anmennen dan devlopman, me osi i annan kote ki plito dan, i pa fizikman, ou pa fizikman kapab war li, me i bann process ki ganny etabli atraver en prodwi teknolozi ki ou anmennen. Ki swa en digital payment system, en wallet, en digital locker kot ou store bann lenformasyon. Nou pe ankouraz Seselwa pour devlop sa teknolozi akoz then pei pa bezwen neseserman rely lo al rod bann vendors aletranze. Ankouraz programming lo en nivo lokal pour fer ki Seselwa, nou bann dimoun ki annan sa kapasite pour fer li. Se sa travay ki nou pe esey fer atraver lentegrasyon sa Science and Technology Innovation concept dan nou selebrasyon 50 an lendepandans. Tou sa bann linisyativ ki nou'n pas la, Vis Prezidan in mansyonnen ki pou culminate avek Innovation Award, le 29 Zen. Si ou ti kapab koz en pti pe petet briyevman lo Innovation Award. Tou sa ki nou pe koz lo la la, a priori, lapriyorite pe ganny donnen avek sa forum e avek sa fair. Innovation Award i pou vin pli tar, me i otour sa lansman pou otour selebrasyon lendepandans. Akoz? Parey nou konnen, nou pe manage finansman pei. E nou bezwen regard ki mannyer, ki kou pou annan avek sak linisyativ ki nou fer. E nou pa en gouvernman ki si nou war pour dir i neseser pour nou retourn lo en desizyon, nou pou retourn lo la, me ou bezwen konmans li somewhere. E se sa ki nou pe fer. Nou pe konmans li, at least ki nou ava annan en konmansman atraver sa de konponan, sa ki nou le fer, apre nou ava anmenn lezot keksoz lo la. Mon pe vin lo sa Trade Remedies Bill, sirtou kot i konsern protez bann lendistri domestik. Eski sa pa pe entrodwir some sort of proteksyonizm ki kapab al kont bann lagreman komers lib? Nou bezwen regard sa dan konteks ki nou ete ozordi. Si nou pran kote nou, Moris, Moris in, dan son aksesyon a Lorganizasyon Komers, i ti etabli bann baz ki'n fer ki in annan serten proteksyon, si ou servi sa term, an se ki konsern serten lendistri manufacturing lokal, sirtou dan agro industry e lezot lendistri morisyen. Sesel, malerezman, nou napa. Nou annan en louvertir komers ki lib. Annou regard bann diferan sekter ki annan ozordi ki nou bezwen. Annou regard sekter prodiksyon poultry, par egzanp, ki li bezwen fer fas avek konpetisyon avek lenportasyon. Ki sa pe dir ou, se ki ler ou etabli pour dir lenportasyon, i kree en injury to economic production dan sa sekter, then nou kapab anmenn en case devan, zisteman pour nou konmans sa prosesis. Ou bezwen konmans en landrwa. Nou pa kapab kontinyen dan en sitiasyon kot nou dir, be ok, nou'n al dan komers lib, be sitiasyon i koumsa, nou pa sey fer nanryen. So gouvernman i bezwen sey konmans somewhere fer en keksoz. E sa i pa zis an relasyon avek poultry, i an relasyon avek lezot sekter manufacturing, ki nou annan manufacturing lokal, ki nou bezwen dir, be ok, sa lenportasyon ki pe arive, akoz nou annan en marse lib, nou prekoniz annan en marse lib Sesel, sa lenportasyon ki pe arive, i pou koz en economic injury pour sa sekter. Alors, nou pou bezwen kapab fer en case. Sa i permet nou pour fer, e i parfetman legal, akoz nou servi en lenstriman legal pour entrodwir li. I pa proteksyonizm li. I fer fason pour nou regard ki mannyer nou ankouraz sekter prodiksyon lokal, prenon kont kou prodiksyon ki annan lokalman, ki nou pa pou zanmen kapab compete avek bann lenportasyon pli bon marse, pour fer ki zisteman nou ava kapab elev serten sekter lokal ki annan prodiksyon. En keksoz ki COVID ti montre nou, se ki nou ti bezwen think outside the box. Nou'n konmanse nou. Apre, tou keksoz in retourn normal, touris in kontinyen vini, nou'n pran tou sa ki nou'n koz lo la, nou'n met akote, e then nou'n kontinyen ek lavi. Me la, sa fwa si, nou'n dir, ok, annou aret koz lo la. Annou konmans met an plas bann striktir ki neseser pour permet nou pour pran en aksyon kan i neseser pour nou pran en aksyon. E sa i annan de konteks, fodre nou pa misunderstand sa konteks. En eleman sa i koz lo anti-dumping. Anti-dumping savedir nou pa pe koz lo bann prodwi ki enferyer ki antre lo nou marse. Akoz sa i plito en size ki pou ganny deal avek par FTC, Fair Trading Commission, akoz i en fair trading issue. E sa osi en size ki nou pe get ladan seryezman, akoz Sesel pa kapab vin en landrwa kot tou bann prodwi, ki swa elektronik, ki swa dan en lot format, ki pou vin Sesel, i a en kalite enferyer avek lezot prodwi ki al dan lezot landrwa. Me sa i bann striktir e natir komers global, kot parfwa Lafrik, malerezman, ou war Lafrik pe ganny bann prodwi ki son standar i pa menm standar avek standar ki prekonize, par egzanp, Linyon Eropeen ou lemisfer nor. Alor, se sa ki nou bezwen konmanse. Alor, sa enn ki la, i an relasyon spesifikman, si nou santi pour dir sa lenportasyon, sa cheaper product, ler i antre lo marse an gran kantite, i pe kree defavorizasyon pour en sekter prodiksyon lokal. Diferansye ant sa ki annan dan sa Bill avek nou Fair Trading Commission ki nou annan ozordi. I annan en gran diferans. Premye diferans, se ki sa nou pe koz economic injury. Savedir nou pe koz sa aktivite ekonomik ki'n ganny afekte. Fair trading, li pe koz lo konsonmater ki mannyer i ganny afekte. So, i de diferan keksoz. Konsonmater, par egzanp, i ale pour li aste en fridge. Sa fridge ki i aste pa kapab, 2 mwan pli tar, i koz en short dan son lakaz e fer en dife. Konpran? Savedir sa prodwi i substandard. Sa ki fair trading i deal avek. I deal avek ki sa prodwi ki sa dimoun pe aste, i en prodwi de kalite, alors it involves fair trading. Tandis ki lo lot kote nou pe koz economic injury, savedir pei i annan en sekter manufacturing. Mon pran legzanp poul ankor, ok? Kantite lenportasyon sorti Brezil, etsetera. Me nou, nou le ankouraz prodikter lokal. Me si prodikter lokal i prodwi sa kantite poul, malerezman, ler son poul pou ariv lo marse, son pri ki li pou vann son poul, prenon kont son kou prodiksyon e son bann inputs ki'n mete, pou fer ki pour li kapab fer en retournen, ganny retonbe lo son prodiksyon, i bezwen vann son prodwi a en serten pri. Me ler ou annan tro bokou prodwi a en pri enferyer ki pe antre lo marse, i pou afekte son kapasite pour li, sa prodikter lokal, antre dan sa gap dan marse ki i ti kapab antre ladan. Se sa ki nou pe rode. I en konmansman pour nou al ver sa direksyon. Nou pa pou kapab renegosye bann lakor WTO, e byensir nou pa pe practice protectionism. Sa ki nou pe fer, se ki nou pe dir, si i annan en unfair, ok, e i annan en economic injury ki ganny poze anba trade, se ki konsern en prodwi ki nou pe anmenn Sesel, then nou annan en rekour legal pour nou kapab fer en aksyon an relasyon avek sa. Sa aksyon i pa pou vin de zour o lannmen, me i en konmansman. Si nou pa konmans somewhere, zanmen nou pou konmanse, nou pou kontinyen zis koz lo la, me zanmen nou pou pran aksyon. E se sa ki nou bezwen fer la. Aret koze, esey pas a laksyon. Si mon konpran byen, Msye Vis-Prezidan, sa Bill, son lide prensipal se pour protez bann prodikter lokal. Son lide prensipal se pa pour protez bann prodikter lokal. Fodre pa ki nou misunderstand. Me selman ou pwen i byen. Akoz ou pwen i byen, se akoz zisteman dan son lentansyon ki pou ganny enplimante, se sa ki pou fer. Si i ganny enplimante byen, e si nou swiv bann prosedir. Me, e la mon lans en lapel avek tou bann sekter, enkli tou bann minister, tou bann departman. Pour nou kapab pran sa aksyon, fodre tou dimoun pe travay pour donn lenformasyon ki korek, pour nou kapab servi sa baz lenformasyon, pran en desizyon ki data driven. At the same time, nou pa kapab asize fer lanaliz lo lanaliz, kot nou ganny paralysis by analysis over time, ki zis nou pe analize, zanmen nou ganny rezilta. E se pour sa rezon ki i annan en lanfaz ki gouvernman pe ganny mete lo delivery, lo output. E fodre nou bann public servants, bann dimoun i konpran pour dir, ou bezwen delivre, akoz i pa zis ou ki ganny afekte par ou delivery, me ou pei an antye i kont lo ou delivery. So, se sa ki mon kapab dir ou, e mon kontan ou demann sa kestyon dan sa konteks, akoz lentansyon i pa sa, me posibilite pour fer sa ki ou'n dir, i la. Vis-Prezidan, ki mannyer sa i kapab ganny kontrole? Dizon, par egzanp, ou annan en prodikter lokal ki li i fer vini bann prodwi ki substandard, and li i melanz sa avek sa ki lokal, and then i pe vann konmkwa sa i lokal. Ki mannyer nou kontrol sa anba sa enn la? La ou pe al ver sa size ki apros pli pre avek fair trading, apre unfair practices. E i annan bann prosedir legal pour fer sa. Me ankor enn fwa, pour fer sa, i depan lo enforcement. E enforcement i bezwen ganny fer par nou, par tou dimoun ki ganny sa responsabilite pour fer enforcement. Par egzanp, pour ou konnen si sa dimoun pe vann son prodwi e ou annan, par egzanp, en alegasyon, premyerman, fair trading i antre, e lezot lenstitisyon ki annan pour fer avek, deal avek sa sitiasyon, si en prodwi manze, i ava anba Food Act, i ava annan Public Health osi ki involve. E la nou ava gete sa ki neseser ganny fer prezan e respekte. Se ler desizyon i ganny pran an relasyon ek sa dimoun. Annou pa sot aler pou konplent, pou dir ou pe ganny viktimize, isi laba. Ou bezwen aksepte pou dir ou pa kapab pran en prodwi aletranze, blend li ek en prodwi lokal e dir li en prodwi lokal. Me selman i annan dan serten sirkonstans, serten prodwi kot serten base raw materials i bezwen sorti aletranze pou prodwi sa prodwi final, akoz nou pa prodwi sa raw materials Sesel. So nou bezwen fer sa distenksyon byen. Sa ki pa devret pe arive, se ki en prodwi ki kapab ganny prodwi lokal, avek raw materials ki egzistan, ou blend li avek en bout prodwi ki sorti aletranze, en finished product aletranze, then la i annan unfair practice ki ou pe fer. Se sa kot fair trading i antre dan sa konteks. Mon mazinen ki gouvernman i deza annan an tet ki bann seksyon spesifik ki zot pou met latansyon lo la. I deza annan en kantite lenformasyon deza, akoz in deza annan plizyer konplent across diferan sekter lo konpetisyon ki zot pe gannyen from lenportasyon aletranze. Me nou bezwen regard larealite anfas. Nou en pei ki enport dan plis ki 90% keksoz ki nou servi. E lenportasyon pou toultan reste en realite pou nou. Me ki nou bezwen osi konmans konsidere, lenportasyon i anmenn avek li en pert deviz, akoz pli ki nou anmas larzan, pli nou bezwen depanse pou enporte. Ki nou pe dir? I annan serten sekter kot stratezikman nou bezwen konmans devlop lotosifizans. E i annan bann baz lenformasyon otour sa bann sekter. Me sa bann lenformasyon i bezwen vin pli konsistan. Si par egzanp nou pe regard trend dan poultry, par egzanp dan lavyann poul, nou bezwen regard sa trend, pa zis sa lannen, me sa lannen, lannen prosenn, sa lannen answit, ki ou annan en baz lenformasyon ki konsistan. Si nou pe regard li dan prodiksyon tomat, i pou menm parey. E i annan en travay konsiderab ki Minis prensipal pe fer, Minis Cosgrow, zisteman an relasyon avek sa. So, nou bezwen donn letan gouvernman prezan pou li regard tou bann baz lenformasyon ki annan, anmas sa bann baz lenformasyon, servi leksperyans ki nou'n annan dan lepase pou nou kapab regard ki mannyer nou improve konfigirasyon ki nou annan ozordi. E se sa ki nou pe fer. E met lanfaz lo en delivery ki pli efikas. Se sa ki nou bezwen anmennen. VP, eski pei a sa pwen la, i annan kapasite, dizon, pou teste en prodwi, si substandard, eski, par egzanp, public health, i annan son lalwa i ase for pou kapab morde, and then kote ki SBF osi antre? Mersi. Lo kote public health, mon krwar, bann ki en pe pli zenn pa pou mazinen, be selman mon mazinen en pe, ti annan de dimoun dan kominote ki lamazorite dimoun ti pa per, me konsernen ler zot pe vizit lakour. Sete en zofisye lapolis, e byensir en saniter. E parfwa saniter ti pli enportan. E public health i annan en lalwa ki for, me nou bezwen osi moderniz kapasite public health pou zot fer sa louvraz. E SBS i annan kapasite, akoz si nou'n war nou nobou annan sa devlopman ekonomik lo bann baz ki ti ganny etabli dan lepase. Mon pa pe koz ou zis sa 10 an pase, me bokou lannen avan. In annan plizyer lenvestisman ki nou'n fer dan teknolozi pou nou kapab fer sa. E SBS in devlop en kapasite, zot in demontre zot annan sa kapasite. Nou annan sa kapasite pou teste prodwi, me kapasite ou toultan bezwen ogmant li. E ou bezwen met lenvestisman ladan. E se sa ki nou bezwen fer. Me ou pa kapab zis devlop kapasite dan en sekter san ki ou annan en baz lenformasyon konkret e kler. E se sa ki sa lalwa pou permet nou pou fer. Etabli bann kad dan bann sekter spesifik kot nou bezwen ganny bann lenformasyon e improve lo sa information gathering pou nou kapab fer sir ki nou pran bann desizyon ki data driven ler nou pou bezwen, si nou le anmenn en case an relasyon avek en particular aktivite ekonomik or not. Sa ki reste esansyel pou nou, se ki nou bezwen travay towards plis lefikasite dan lafason ki nou met lenformasyon ansanm, zisteman pou nou delivre, me osi regard kot i annan bann loopholes dan bann kad legal. Lalwa public health ozordi i en lalwa ki for, akoz pou fer nenport devlopman an se ki konsern serten kalite aktivite, ou bezwen aprouvasyon public health. Bokou devloper, parfwa i menm bann envestiser oubyen dimoun ki la al fer en biznes, i konplent, me i annan en nesesite akoz i annan sa lalwa, akoz sa i protez popilasyon. Me ki ou pa devret annan, se ki ou pa devret annan en retar dan lafason ki dimoun i ganny larepons. Alors, mon konnen ki nou bann profesyonnel dan sa sekter i fer en travay formidab, zot fer zot mye. E mon demann tou dimoun pou fer zot mye osi, pou kontinyen fer sir ki zot bann lorganizasyon i delivre lo sa manda ki zot in gannyen pour zot delivre lo la. Sa ki reste enportan, se ki an relasyon avek sa lalwa, nou etabli bann baz lenformasyon kler ler nou le pran en aksyon. Eski dan okenn fason sa Bill kekfwa in ganny enspire par levennman ki pe arive an Mwayen Oryan, dan en konteks ki nou pa fer vini nenport kwa? Son time frame in bouze akoz bann levennman Mwayen Oryan e nou bezwen reakte. Me osi dan sa reaksyon nou bezwen osi proaktiv. Lapros ki gouvernman in pran se ki nou bezwen proaktiv pour prepar nou, dan plas esper keksoz arive apre pour al pran en aksyon lo la. E mon krwar ziska la, nou pe manage keksoz ekstrememan byen. E gidans ki Prezidan pe donn nou in terms of son leadership, i pe fer ki nou pe kapab delivre lo bann diferan konponan ki'n set out e i ti fer en speech devan Lasanble, e se sa ki nou pe fer sir nou operasyonalize atraver bann diferan framework ki neseser. Enspire par bann levennman Mwayen Oryan, mon pa pou dir antyerman, me katalize par bann levennman dan Mwayen Oryan, probableman wi. E se sa ki nou bezwen konpran, akoz ler ou annan en sitiasyon, ou bezwen osi anmenn bann aksyon ki ed ou pour fer fas avek sa. Sak aksyon i bezwen annan son reaksyon. Aksyon se ki i annan en kriz dan Mwayen Oryan, reaksyon se ki nou bezwen fer si nou regard, pa de fason kourt term, me sa i pou al osi de fason long term, ki nou bezwen fer pour mitigate lenpak bann tel kriz ler i arive. Ki moman ki aksyon i ganny pran? Par egzanp, eski nou pe kont lo sa dimoun ki pe servi sa prodwi, ouswa sa ki pe responsab sa lalwa, ki pou, dizon, fer bann random checks and then pick de trwa prodwi, fer bann tes pour nou konnen si sa bann sa i substandard? OK. Sa kestyon i enn ki tre enportan akoz ou pe koz lo de kote sa kestyon. Ou pe koz lo sa dimoun ki servi sa prodwi, e sa i en keksoz FTC, Fair Trading, ki pou regard sa. Me sa i an relasyon an konteks avek en lot provizyon legal, sa i an relasyon Fair Trading. Ki pou arive, se ki, par egzanp, si lagrikiltir i santi pour dir dan sekter poultry, zot santi pour dir serten kad lenportasyon pe met presyon lo prodiksyon lokal, atraver kou prodiksyon, par rapor a kou prodiksyon lokal e par rapor a sa pri ki sa komodite ki nou pou konsider li, dizon, enferyer pe vann lo marse. Alors, la zot a etabli bann baz lenformasyon ki demontre pour dir sa lenportasyon pe annan sa kanmenm lenpak ekonomik lo sa sekter. Once zot etabli sa, apre nou fer en case. Selman, nou bezwen konpran, nou, nou pa en gouvernman ki fer en case dan vid. Nou bezwen fer sir pour dir bann baz lenformasyon ki nou annan konkret, ki apre nou pou ganny en rezilta ki anmenn nou pa pou protez sa sekter, me pou regard ki kalite injury sa kalite aktivite pe poze pour sa sekter. E petet kekfwa sa i ava anmenn nou pour kapab annan bann lezot kad legal ki ava permet nou pour pa, ankor enn fwa, practice protectionism, me promot en sekter ki nou bezwen promote akoz stratezikman enportan pour pei. Mersi. VP, mon war ki sanmenm sa trwazyenm, apre enn de ki pe vini, i annan pour fer avek customs. I bezwen annan plizyer rezon ki zot in vwar zot bezwen vin avek sa bann lamannman. Premyerman, an se ki konsern AfCFTA, Sesel nou form parti en kolektif global. I annan bann desizyon ki nou sipoze pran an relasyon avek, pa nou bann commitments, me an relasyon avek nou, sa blok, bann desizyon ki ganny pran. E ti annan bann desizyon ki bezwen ganny pran pour aliny nou avek bann, si ou le, bann processes ki'n ganny etabli. E se sa ki pe arive la, atraver sa. AfCFTA i provide nou en loportinite, Sesel, lo en kad teknik ki pou permet nou pour nou etabli bann framework legal ki zisteman al ver ed nou regard ki mannyer nou protez serten sekter kle. Petet sekter agrikol e sekter prodiksyon lavyann. Akoz nou bezwen fer sa? Sa bann keksoz koumsa, ale, bann keksoz ki nou bezwen siporte sa. Akoz sa, i pa pou get ou kouler politik, i pa pou get kot ou ete, ki kantite larzan ou annan, akoz tou dimoun pou bezwen servi bann prodwi alimanter, e dan sirkonstans kot prodwi alimanter pa kapab antre dan pei atraver bann laliny maritim, ou pou bezwen depan lo prodiksyon lokal. E nou pa pou kapab afford dan menm sitiasyon fors mazer parey nou pou gannyen si sa kriz i kontinyen anpire. E i annan bokou zefor ki pe ganny fer pour sa, e sa i fer ki nou align nou lekor avek sa bann pei pour nou ganny osi zot sipor dan sirkonstans ki nou bezwen zot sipor pour met an plas bann pwennvi oubyen pour pous bann linisyativ ki nou annan. E parey zot a remarke, i annan trwa pei ki nou ti'n sipoze etabli bann baz lesanz, bann baz komers ki nou'n fini fer la. E an relasyon avek COMESA FTA, which is the COMESA Free Trade Agreement, sa i anliny avek nou bann commitments ki nou fer dan lepase, ki nou pa ti ankor operasyonalize. An se ki konsern AfCFTA, zot ti isi resaman, e sa dimoun ki ansarz li ti isi, nou'n zwenn avek li, e nou'n osi zwenn avek li, e mon ti zwenn avek li personnelman kot some Linyon Afriken. E nou pe travay zisteman. Akoz zot osi zot in realize pour dir ler i annan bann volatilite dan komers global, i afekte tou pei ki ti annan lagreman. Par egzanp, bann pei kontinantal, Lafrik, ti annan anba AGOA lagreman avek Lanmerik as a market, me avek bann sanzman tarif ki'n arive, sa in afekte sa bann pei en kantite. Alors, dan plas prezan bann pei pe regard zot prop bilateralman ki mannyer zot benefisye, i annan en zefor miltilateral pour bann pei zwenn ansanm ki ganny afekte avek bann desizyon ki zot napa kontrol lo la, ki mannyer nou mitigate sa desizyon, ki mannyer antre nou, nou kapab reetabli bann baz komers dan rezyon e lo kontinan pour nou zisteman rod lezot marse alternativ. E sa bann desizyon i al ver, si ou le, kree sa platform pour annan sa bann diskisyon, ler ou montre pour dir ou osi ou pe agree avek sa prosesis ki'n ganny etabli e ou pe met an plas bann striktir, ben osi ou pe tonm dakor, akoz ou aksesyon e adezyon avek bann lezot desizyon pli tar i vin pli fasil. Akoz si par egzanp i annan keksoz ki demen ki vini ki vreman pozitiv pour Sesel, ou pa kapab al go back prezan pour al agree avek sa bann desizyon, kan ou ti kapab fer li oparavan e prepar ou. So, sa i en eleman proaktivite ki nou pe anmennen an relasyon avek desizyon ki nou pran. Sa Customs Management Act, son bi se pour aliny nou avek bann standar enternasyonal. Se en kestyon direk ki mon pou demande Vis Prezidan. Eski nou bann prosedir customs pa ti alinyen avek bann standar enternasyonal? An se ki konsern sa Customs Management Act, sa i spesifikman relye avek, lokalman avek sa size bann yacht ki antre dan pei, apre bezwen sorti, apre rantre. Ki'n arive, nou'n vwar pour dir i annan anomali. Annou regard konteks byen. De keksoz i enportan pour nou konpran la. Sa lendistri li menm li, kot bann yacht i vin Sesel, i en lendistri ki kapab grandi e provide nou avek en baz ekonomik alternativ ki mainstream tourism pe donn nou ozordi, be ki nou kapab diversifye. Sa ve dir sa nou pe diversifye aktivite ekonomik dan sekter. E nou, Seselwa ki pe fer, nou bezwen ankouraz Seselwa pour fer sa, kot i provide sa nivo charter, e bareboat charter, etcetera. Me, osi annan posibilite kot ou Seselwa bezwen compete akoz, par egzanp, meton mwan, mon sa dimoun ki annan sa mwayen pour annan en yacht de luxe, right? Mon aletranze, mon vin ek mon yacht Sesel, mon dir, sa mon pe vin Sesel pour mon fer sa. Mon reste serten kantite letan, then mon sorti. Me zis mon sorti pour mon kapab retournen. Sa ve dir, basically, ou yacht i la, ou pe reste la, ou pa pe pey nanryen, ou pa pe pey okenn tax, okenn nanryen. Me, lo lot kote, ler sa yacht i la, i annan lanplwa pour dimoun ki bezwen keep li, netway li, ki bezwen, ou pey marina. So marina li menm li, i fer larzan, i fer larzan, i pey son tax, i provide employment. So i annan tou en seri keksoz ki arive otour sa. Me, ou pa kapab napa en framework legal otour li. Bezwen en framework legal pour tret zis sa morso ki konsern sa bato vin isi. Rezon akoz nou bezwen konmans regard sa de pre, i akoz sa bann aktivite ekonomik i prezant en gran loportinite pour nou. Nou en destinasyon ki kapab atrakte sa nivo kliyantel, sa nivo tourizm, sa nivo, sa kalite aktivite ekonomik, e nou bezwen met lanfaz lo la, akoz sa i ede pour met reveni dan nou lekonomi. Me osi provide serten risk. Par egzanp, pli nou ganny sa bann aktivite ki vini kot nou annan plis yacht ki antre dan pei, pli nou pou vwar nesesite pour annan bann skipper etranze, ki nou pou tann bann konplent, nou bann Seselwa ki'n train atraver lekol maritim. Ou bezwen osi annan en balans. E se sa bann diskisyon ki pou annan otour desizyon ki ganny pran, akoz i annan bann regilasyon ki pou ganny fer anba sa lalwa. Lagreman e laranzman, e sa i form par bann prosesis enternasyonal, se SCCI ki pou manage sa karne dan en fason, dan son konteks ki annan pour fer avek sa ki ou apel sa ATA carnet system. Me selman, i pou osi annan rol ki pou bezwen ganny zwe par SMSA, par Lotorite Por, zisteman tou bann lazans pou bezwen zwe zot rol la. E la lanfaz pou ganny mete lo lefikasite ki mannyer nou pran bann desizyon, e lenportans fer sir pour dir nou pe met an plas tou bann striktir ki neseser ganny met an plas. En keksoz ki ou pa kapab annan. En bato pa kapab vini, imigrasyon pa lo la. E se sa ki Minis James Kami in adrese. Dezyenm, Customs i bezwen vizit sa bato. Ou pa kapab swazir lekel pou vizite, lekel pa pou vizite. So, tousala i osi enportan. Ler ou pe met an plas en sistenm koumsa, ou bezwen met an plas en sistenm enforcement. E Sesel parfwa nou annan tre bon lalwa, me nou napa sa enforcement. But at the same time, enforcement e lalwa pa kapab ganny met an plas dan labsans en diskisyon avek sekter prive, ki zot, zot konn tre byen, zot konn pli byen ki parfwa gouvernman, ki mannyer pou fer en sekter marse. E ou bezwen anmenn zot, ganny zot buy-in pou ou kapab fer en sekter marse. E se sa ki nou pe fer atraver sa. Met kad legal, apre i annan bann diskisyon atraver regilasyon, ki ava permet nou pou fer bann regilasyon ki meet demann pou sa sekter e ki bann keksoz ki bezwen ganny aziste. Eski ti pe annan en anomali, mon war en sonm par lao 50 000, i devret atraver sistenm elektronik oubyen atraver labank? Ki ti pe arive la? Sa i fer li pli fasil pou account pou sa kategori tax, sa kategori peyman, pli byen. Ler bann peyman pe ganny fer atraver checks, e la ou pou ganny en problenm akoz atraver checks parfwa peyman, ler i al kot Trezor, i annan sirkonstans rekonsilyasyon kot ou pa kapab account ki mannyer en sekter pe perform ekonomikman. I senp. Si nou le pran bann pli bon desizyon lo en sekter, nou bezwen konnen ki kantite reveni sa sekter pe anmennen. E annan en sistenm elektronik pou fer peyman i pli byen. Malerezman, nou pa ankor etabli nou payment gateway, me i annan en sistenm an plas pou fer peyman online avek SRC, e se sa ki nou pe propoze ki annan pou fer. E Trade, Departman Trade dan Minister Finans, i annan teknisyen ki annan kapasite pou zot kapab regard sa. Me sa ki nou pe demann bann teknisyen, pa zis fer bann desizyon an relasyon avek bann analiz ki nou fer lo bann desktop, me annou fer sir nou pran osi bann baz lenformasyon from bann endividi ki involve avek sa sekter, ki pe partisip dan sekter, ki pe kree aktivite ekonomik dan sekter, pou nou konnen ki pli meyer fason pou nou asoupli sa bann desizyon, pou nou annan en evolisyon dan sa desizyon, oubyen pou nou annan entegrasyon sa bann desizyon. E se sa ki nou pou bezwen annan otour sa sitiasyon ki la. Wi, ti annan en anomali akoz ou pou vwar dan serten ka, i ti paret pou dir, apre serten letan ki sa unit isi, i sorti, i exit, zis pou li kapab retournen e reste la. Sa ki nou'n fer kler avek bann teknisyen. Ou osi pa kapab touy loportinite ekonomik ki sa kalite aktivite i prezante pou nou. Ou konpran? E sa ou bezwen armoniz tou keksoz byen. Ou pa kapab overtax parfwa en sekter, but at the same time, the fair keksoz ki devret ganny remitted to government, i devret ganny remitted to government. Akoz se sa larzan ki apre nou tou nou servi pou met dan tou nou bann progranm, ki swa ledikasyon, ki swa lasante, ki swa devlopman lenfrastriktir, ki swa lakaz. So nou bezwen regard management gouvernman dan en fason holistik, me an entegran lopinyon bann akter, bann sekter. Sa ki nou pa devret fer selman, ganny paraliz par fer lanaliz toultan. Nou bezwen move past lanaliz e parfwa pran serten aksyon konkret ki anmenn nou en desizyon. Baze lo sa sonm ki'n ganny mansyonnen, 50 000 roupi, e in dir dan sa akt ki pou strengthen compliance, eski i vedir ki compliance ti en pti pe slack oparavan, e osi ki sonm ki ti egziste oparavan? Sa ki i pe dir ou se ki okenn peyman dan en amount 50 000 oubyen above, i bezwen pas atraver en striktir elektronik, zisteman pou fer en pli bon accounting pou sa, e fer li pli fasil pou manage rekonsilyasyon, bann keksoz koumsa. Eski probableman ti annan en issue compliance avan? Si sa mezir in vini atraver bann lanaliz ki bann teknisyen in fer, then wi, posibleman ti annan. E nou kapab prezan regard ki'n manke dan compliance e adres bann gaps, e going forward, war ki mannyer lentegrasyon e operasyonalizasyon bann regilasyon i ganny fer dan en fason ki permet nou zisteman pou annan en lenplimantasyon kad legal ki ganny etabli pli byen. Sa i pa pou premye kad legal ki nou war otour sa sekter. Eleman Bareboat Charter i en eleman enportan ki nou bezwen konsidere, ki kalite reveni pei kapab gannyen, ki kalite aktivite ekonomik nou kapab kree, ki kalite loportinite nou kapab kree pou lenvestiser lokal, akoz sa bann lenvestisman ki ganny demande pou sa sekter i signifikan, akoz okenn keksoz ki tous delo sale, ou lenvestisman i de fwa plis akoz delo sale, parey nou konnen, son lenpak ki annan lo tou metal, lo tou keksoz, i vreman prononse. So, i annan en balans ki ou bezwen fer. Sa ki nou bezwen gete i sa. Nou bezwen kree kad legal, wi. E sa kad legal ki nou kree, i bezwen kree loportinite pou Seselwa. Sekter prive, biznes, e sa dimoun ki depan lo sekter prive pou li ganny lanplwa. i pa mars an izolasyon sa. Alors, tou keksoz ki nou fer, nou bezwen fer sir pour dir nou regard li dan en fason holistik, ki anmenn en benefis tanzib pour pei. E ki tou dimoun ki pe koz lo en size, ki apros en size pour travay lo la, i bezwen konpran. I bezwen koz ek bann akter dan sa sekter. I bezwen koz ek bann endividi ki travay dan sa sekter. Nou bezwen vwar ki mannyer nou pran bann mezir ki neseser. E dayer, Minis Healy Alexander, an relasyon avek Lalwa Lanplwa, an relasyon avek GOP, i bann konsern ki Minister Lanplwa in fini gannyen. Kot pour allow Seselwa pour partisip dan sa bann aktivite, ki swa ki travay an relasyon ek sa bann aktivite, me ranforsi osi striktir, par egzanp, ki egziste otour SMSA, pour egziste striktir regilasyon e kontrol, striktir otour Port Authority, pour asire ki annan bann striktir monitoring ki ganny met an plas, striktir custom, pour fer sir pour dir i swiv bann norm custom. So, i annan tout en seri keksoz ki ganny fer, zis pour fer ki sa amount par lao 50 000 roupi ganny transfer dan labank. So, ou bezwen fer sir pour dir ou bann mezir, at the end of the day, i pa kout pli ser ki sa ki ou pe anmase. Prezidan, i pa en kestyon sorti dan sa Bill, sa enn la, me selman se en komanter petet pour get ou lopinyon lo la. I annan sa persepsyon ki bann aktivite otour bann yacht dan lepase, sirtou bann ki Eden Island la, well, pa ti ganny monitor preske ditou. Eski ou partaz sa lopinyon? Bon, keksoz ki ou dir, i en lopinyon. Akoz ou bezwen aksepte osi pour dir ou annan bokou Seselwa ki pe fer zot biznes byen, ki pe fer zot aktivite ekonomik byen, ki met zot yacht Eden Island. Eden Island, sa, Marina Eden Island, i en keksoz ki owned by en konpannyen lokal. Konpran? Me i pa anpese ki endividi i servi sa loportinite pour li. Me la mon le dir ek sa bann endividi, ler ou pe servi en loportinite, pou annan en risk asosye avek ou loportinite, si kad legal i vini. Ki nou bezwen konpran, diversifikasyon ekonomik pou vin atraver diferan akter. E nou bezwen ankouraz bann akter, bann envestiser Seselwa ki kapab fer lenvestisman pour fer lenvestisman. Akoz si nou pa ankouraz Seselwa pour fer lenvestisman, lekel pou vin fer lenvestisman? Letranze. E nou bezwen osi kree kondisyon pour dir lenvestiser Seselwa osi i ganny menm level playing field. Akoz li pour li son akse kredi avek labank i defwa parfwa pli difisil ki sa etranze kapab vin avek son larzan. So tousala nou bezwen balanse, se sa ki gouvernman pe fer. Rod loportinite pour Seselwa, pour tou Seselwa. Ankor enn fwa, mon kontan dir sa. For the many, not the few. E se sa ki nou pou reste en baz fondamantal e kardinal dan lafason ki sa gouvernman i enplimant son bann prosesis. Mersi. I annan en desizyon ki zot pa'n demann mwan kestyon lo la, mon ava zis eksplik zot en pti kou. I annan sa enn ki annan pou fer avek Prohibited and Restricted Goods Regulations ki'n ganny sanze e ki zot in entrodwir serten nouvo provizyon. I annan en gro deba otour sa enn ki la, e pou kontinyen annan deba, e mon krwar i annan en travay ki bezwen ganny fer pour armoniz bann pozisyon lo la. An se ki konsern prohibited goods, par egzanp, i annan bann goods ki prohibited, savedir ou pa kapab antre dan pei avek. E sa i annan en nouvo prodwi ki'n ganny azoute lo lalis, e sa se bann half cut pour bann vans ki pa ti enkli lo sa lalis, akoz i prohibited ozordi pour anmenn half cut dan pei, me, e la mon konnen bokou dimoun pou annan en lopinyon, i annan diskisyon osi ki dir ou pou dir, be, i annan dimoun i fer vin sa half cut, pa pour sa half cut, me pour li ganny sa bann spares lo la, an relasyon avek lendistri otomobil, lendistri transpor. Nou konnen osi pour dir i annan lezot aktivite spor e rekreasyon otour transpor. Me lalwa kad legal i la. E i bezwen annan en kad legal. Sa ki gouvernman i bezwen regarde, i annan tandans, i annan levolisyon, e nou bezwen regard ki mannyer ou enkorpor levolisyon dan nouvo kad legal. Sa kad legal i neseser akoz nou bezwen armoniz nou pozisyon avek lezot pozisyon enternasyonal osi, otour serten size. So serten prodwi i reste prohibited. Prohibited savedir ou pa pou kapab fer antre dan pei. Serten prodwi ou bezwen, i annan serten restriksyon. E restriksyon la ou al ver en lazans pour donn ou approval. E la kot mon pe met lanfaz, e gouvernman pe met lanfaz lo en keksoz. Si ou'n ganny dir ou le donn approval pour en keksoz, met an plas ou striktir pour fer ki ler en dimoun i vin kot ou pour fer vini sa prodwi, akoz i neseser pour son servis e son natir restrikte, pa esper li, fer li esper 6 mwan avan ou kapab donn li larepons. Pa fer li esper 2 mwan. Kapab donn li larepons e kapab monitor e donn sa. E se sa ki lanfaz ki Cabinet in mete lo la. E i neseser pandan sa, i napa gran sanzman dan kodifikasyon bann keksoz ki'n ganny deklare prohibited, Me i annan sanzman relasyon avek lakantite letan pour en serten restricted goods ki ou kapab fer antre dan pei. Sa i kapab konsern bann prodwi refrizerasyon, etcetera. E sa in donn from 6 mwan prezan in al pour 1 an, ki ava permet zot pour annan en permi pour plis letan. Zot pa ava bezwen retournen apre 6 mwan pour ganny en permi. Ankor enn fwa, zisteman pour fasilit aktivite ekonomik, ki ou pa bezwen refer prosesis, redwir prosesis. E sa desizyon gouvernman pe pran across the board, kot nou kapab redwir sa bureaucratic red tape, nou bezwen fer li. Akoz nou pe sey travay pour anmenn digitalization dan prosesis gouvernman, i pe vini, me i pe vin avek serten difikilte, akoz la nou bezwen moderniz plizyer sekter. Ou konpran? Enn bann sekter ki Minis pour Lanplwa i very keen pour deal avek, se sa sityasyon GOP, kot ou kapab menm sey fer ou laplikasyon online. Prosesis i sanze, kot ou kapab ganny deliver ou laplikasyon. So, i annan keksoz gouvernman i dan pipeline pe travay lo la, e se sa ki nou le fer. Nou le emphasize en delivery ki pli efektiv. E sa provizyon an relasyon avek sa replacement of the Customs Management Prohibited and Restricted Goods Regulations, i annan zisteman pour fer sa. Lot size se sa stamp duty exemption. E sa i al ver zisteman pour bann lenstitisyon skoler, bann lenstitisyon ki provide ledikasyon, bann lekol, kot ti annan, ti bezwen pey en stamp duty of 0.2%, mon krwar, lo zot, lo lesanz. Ki'n arive prezan, nou'n dir, be akoz zot tonm anba NGO, e zot pa sipoze, zot pa ganny konsidere konman en antite ki zener en larzan, in terms of pour fer li as a business, me zot provide en servis, sa stamp duty exemption i ganny applied pour sa bann lekol. Sa i benefisye bann lekol prive, e okenn lenstitisyon edikasyonnel an relasyon avek sa. Me si napa okenn lezot lenstitisyon ki pa zener larzan, kekfwa ki ti kapab tonm anba la osi? Well, i posib, me pour le moman nou pe regard sa enn, akoz se sa ki nou annan baz lenformasyon lo la. Sa ki enportan, se ki gouvernman i bezwen very careful lo ki mannyer i donn exemptions. Akoz tou dimoun pou annan exemption, i normal sa. Mon pa war li mal si en dimoun pe demann exemption, me exemption i bezwen ganny fer sekter par sekter an relasyon avek aktivite ki sa sekter i fer. E sa i lozik ki par deryer. E i en premis byen etabli, e i deza, i pe pa anmenn en gran pert pour gouvernman an relasyon avek reveni. Si i annan sa bann lenstitisyon, bann departman ki pa zener larzan, bann lenstitisyon, zot vin apros gouvernman, eski zot problenm pou kapab ganny rektifye anba sa menm Lalwa ki nou pe koze la? I depan, akoz sa enn son aktivite ki i pe fer, en aktivite edikasyonnel. Akoz li en lekol, sa i en lekol, i kapab, la nou pa pe koz en lekol, nou pe koz en lekol, nou pe koz en enstitisyon ki annan son mainstay se fer aktivite ledikasyon. Me si ou annan, an se ki konsern en lot lenstitisyon ki pe acquire en propriyete, akoz demen i kapab sanz son fonksyon li sa lenstitisyon. In acquire en propriyete without paying stamp duty. Akoz stamp duty an relasyon zisteman avek transfer shares oubyen plito avek transfer propriyete. Se sa ki nou bezwen regarde. I en Lalwa li ki la an plas e ki nou bezwen mentenir li. Akoz i neseser pour annan en stamp duty. Se sa ki prekoniz en reveni pour gouvernman an relasyon pour en tranzaksyon. En bann travay ki nou'n ganny tasked avek, e parey zot a note Prezidan ti mansyonnen dan son diskour devan Lasanble Nasyonal, se pour nou regard bann diferan sekter ki lenpak sa sitiasyon dan Mwayen Oryan pe annan. E en bann travay ki ganny fer par Minister Lanplwa, zisteman, se pour regarde ki mannyer sekter lanplwa pe ganny afekte, kot si pou annan, si nou pe war en logmantasyon dan bann redundancies, si nou pe war, akoz i annan sekter kle ki pou ganny afekte. Par egzanp, dan domenn tourizm, pou osi sekter ganny afekte. Apre, i annan sa desizyon kot i annan sa work from home, zisteman pour ede redwir lenpak ki sa i annan lo bann utilities e redwir kou. Gouvernman in fini konmans aplik sa li across serten departman, serten servis. Me sa ki Cabinet in war neseser, se ki bezwen annan en diskisyon avek sekter prive, as and when ki nou demann sekter prive pour partisip ladan, akoz sa i kapab annan en lenpak lo prodiktivite sekter prive. E bezwen annan en diskisyon, se sa ki Minister Lanplwa pou fer going forward, an se ki konsern sa morso, sa bout ki la. An se ki konsern size GOP, gouvernman in pran desizyon ki nou pou priyoritiz serten sekter kle, ki swa dan domenn lagrikiltir, ki swa dan domenn lapes, e lezot domenn kle ki gouvernman i vwar stratezik kot i pou annan bann demann pour GOP, E ki sa i ava an relasyon avek, si oule, mezir ki gouvernman pe pran pour fer lekonomi kontinyen grandi, kit li stab, me osi ankouraz sa bann sekter kle. Me lanfaz in osi ganny mete lo prosesis e letan ki prosesis i pran pour fer sir pour dir ki ou pa war aktivite biznes pe bezwen esper tro bokou letan e pert letan e kout larzan pour biznes. E Minister Lanplwa in fer plizyer zefor pour zot met sa an plas, e Departman Imigrasyon osi pe esey fer menm parey la, pour nou fer sir pour dir bann aktivite biznes pa perdi letan an relasyon avek bann demann pour travayer. Nou bezwen fer fas ek en realite. Demann pour travayer etranze pou toultan la, me kot i annan Seselwa ki kapab fer en louvraz, nou pa kapab osi zis ouver laport kot nou pa permet en Seselwa kapab ganny akse ek sa travay akoz nou le pran etranze. Me lo lot kote osi, en Seselwa ki ganny en louvraz, ou bezwen fer li alaoter konviksyon e demann e legzizans sa anplwayer ki'n met devan ou. So i annan en relasyon ki bezwen ganny mentenir, e se sa dan konteks sa bann mezir, pou annan plis monitoring e plis evalyasyon lo kwa ki pe pase, pour fer sir pour dir nou pe konform avek bann provizyon legal e provizyon lalwa ki egziste ozordi. Konsernan sa bann employment preparedness measures an vi sa sitiasyon Mwayen Oryan, kwa sa bann mezir egzakteman ki nou pe koz lo la? A priori la, nou pe regard trwa mezir prensipal. Premye mezir, nou pe regard lo lanaliz ki bezwen ganny fer pour regard ki mannyer sa bann sekter i ganny afekte, ki swa sekter tourizm oubyen bann sekter ki konekte avek. E pour regarde ki tandans pe annan an relasyon avek bann pert lanplwa ki kapab arive, bann redundancies ki arive. E sa i en letid ki pe ganny fer par Departman Lanplwa pour prezant sa. Once sa i leka, sa otour sa bann pert lanplwa, ou bezwen osi kontrole pour vwar pour dir sa bann redundancies pa pe en loportinite ki pe ganny servi par serten akter dan sekter prive pour zisteman fer redundant en Seselwa e fer antre en etranze. E sa i en keksoz ki nou bezwen monitor e vey byen. Alors, nou pe regarde dan sa premye konteks pour war sa lanaliz e pour met sa an plas lenformasyon pour monitor sa ki pe pase. Dezyenm keksoz prezan, i annan pour fer avek provide loportinite pour ki biznes i kontinyen grandi e krwasans i kontinyen ogmante dan bann sekter kle kot i neseser pour siport lekonomi. Se pour sa rezon ki prosesis ki Minister Lanplwa pe met an plas, se pa fasilitasyon, me osi, si oule, en priyoritizasyon sekter kle ki ava permet zot pour benefisye avek prosesis pour anmenn travayer pour zisteman pour anmenn plis devlopman dan zot sekter. Me Minister Lanplwa in fer kler ki nou pou konsider loportinite pour Seselwa osi an relasyon avek lanplwa. Me i pou bezwen en balans dan serten sekter, akoz i enportan pour ki bann sekter i kontinyen fonksyonnen e ki nou kapab trouv dimoun lokalman pour travay dan sa sekter. E trwazyenmman, i mezir an se ki konsern sa work from home, linisyativ ki gouvernman pe pran, e gouvernman pe analiz sa linisyativ lo son kote pour vwar ki lenpak i annan lo bann kou, e ki mannyer prezan nou kapab demann sekter prive osi pour siport nou dan sa konteks, pour redwir kou lo litilite, e sa i enportan. Akoz pli ki nou war fuel i ogmante, bann kou servis pou ogmante, nou bezwen rod en fason pour nou fer sir pour dir nou osi annan ase mwayen pour nou, si oule, balans e mitigate sa bann diferan sanzman dan pri. Me sa i bezwen ganny fer an konsiltasyon avek sekter prive pour asire ki sa pa afekte prodiktivite. Me lo kote gouvernman, e la mon lans en lapel kler, ler nou pran desizyon pour work from home, i bezwen annan delivery. Nou bezwen fer sir pour dir servis i kontinyen delivre. E se pour sa rezon ki serten minis, enkli mwan, akoz serten minister, nou pe pran serten desizyon akoz nou minister i sitan stratezik an relasyon ek donn feedback dimoun, i neseser pour nou dimoun la, obor zot file, obor zot bann masin, pour zot pe donn zot feedback dimoun. Pa kapab dir ek en dimoun ou pe work from home, a donn ou feedback Lendi, non. Pa akseptab. E nou pa pou les sa arive. E sa, kot sa i arive, si ou fer li en fwa as a fot, me ou fer li dezyenm fwa, nou pou bezwen pran aksyon disipliner. Pa akoz nou bezwen pran serten mezir ki sa i vedir pour dir nou pe donn en long weekend tou dimoun, sa i vedir prezan weekend i konmans Vandredi. Non. Sa ki nou pe fer, se ki nou pe pran mezir zisteman pour fer sir pour dir sa bann lalimyer ki on dan sa lofis pa on, nou pe redwir presyon ki sa pe mete lo PUC, e alors i pa ava fer ki demen PUC pa fer monte ou bill pour ou, swa ou manman, swa ou tantin, swa ou fanmir, akoz zisteman kou ki nou pe pey fuel pour fer PUC marse. So, zot bezwen apresye pour dir, this is a process. Trust the process. Gouvernman pe met an plas en prosesis pour fer keksoz marse dan en fason holistik. pa dan en fason piecemeal ozordi, reakte lo enn, taye, reakte lo enn. Vis Prezidan, sa bout kot zot pe dir pour dir zot pe fast track bann sekter priyorite, e mon war ou'n met lagrikiltir, lapes, apre bann proze gouvernman. Ki bann proze gouvernman ki nou pe koz lo la, ki bezwen ganny fast track pour zot bann anplwaye ki lo GOP? Enn bann keksoz ki nou bezwen apresye, se ki l'execution budget atraver sa gouvernman, i enn ki nou pe met bokou lanfaz lo la, e l'execution budget kot en landrwa kot i ekstrememan enportan, se dan devlopman lenfrastriktir. Annan plizyer lenfrastriktir kle ki gouvernman pe fer. Annan plizyer housing estate ki bezwen ganny fer. E gouvernman in pran li en pozisyon li. E Prezidan in fer sa kler. Nou, nou prefere fer lakaz ki deal ek let. Pa kapab fer dimoun ekrir let. Akoz plizyer fwa nou resevwar let. E sa ki mon apresye, se ki nou annan en Prezidan ki actually pran en zour pour li let, e ler ou war bann, i retourn sa let kot i santi pour dir ki so pa pe ganny adrese. E sa konfyans ki dimoun i devret annan. Se ki zot dirizan, zot direksyon zot pei, i pe pran konsyans zot bann konsern. E byensir, dan sa 5 mwan ki pase, tou dimoun i le reach out. Me nou bezwen fer sir pour dir nou fer sir annan striktir pour respond ler zot pe reach out. E met an plas sa striktir, demann annan en sanzman mindset pour ki dimoun i konpran pour dir nou bezwen travay avek plis efikasite. E zisteman, ou kestyon i al ver, i annan sekter, par egzanp, ki pou siport gouvernman dan devlopman lenfrastriktir, ki ou bezwen fasilit sa bann sekter. I annan sekter, an se ki konsern sekter tourizm osi, ki pou bezwen ganny fasilite. So, i annan diferan sekter ki pou ganny fasilite based lo lenportans ki zot annan stratezikman avek krwasans ekonomik pei dan sa peryod ki nou pe pas ladan. E si nou regard byen, konparab avek bokou lezot pei, dan lafason ki gouvernman in manage sa crisis, nou popilasyon pankor vreman santi sa lenpak, me i annan en lenpak. E gouvernman i fer son mye pour li mitigate sa lenpak. Alors, nou tou nou bezwen zwenn ansanm la. I pa en kestyon gouvernman, and then nou popilasyon, non. Tou dimoun i form parti zefor pour nou fer sir pour dir pandan sa peryod kriz, nou pran tou keksoz as if it's the worst that could happen, e ler worst i vini, nou pou'n fini pare nou. Me si the worst pa vini, nou pa pou zis pare, me nou pou an avans avek keksoz ki nou pe fer. E se sa lanfaz ki nou pe mete. Vis Prezidan, nou war, ti annan en pe letan, ti annan en pe konplent an se ki konsern bann travayer etranze, par egzanp, bann ki vin isi lo GOP pour lagrikiltir, apre ou war zot dan konstriksyon. E la, nou pe vwar pour dir, ou pe fast track sa bann soz priyorite ki lagrikiltir ladan. Eski sa bout la la pa pe ouver laport pour plis bann konpannyen ki annan sa bann etranze ki'n vin isi pour lagrikiltir, apre ou war li dan konstriksyon? Pour zot, zot sa i ganny fast track, and ou war zot roul lanmenm, olye prezan rezoud problenm, nou kree plis problenm. I en tre bon kestyon, e sa kestyon i reponn li menm. Mon pe fer kler la, si ou konnen pour dir ou'n fer vini en dimoun pour lagrikiltir, ou al met li dan konstriksyon, i pou annan aksyon. Mon krwar pour dir sa ki gouvernman pe dir ou, nou pa pe fast track ou, pa vedir demen ou vini ou pe demann senk dimoun lagrikiltir, nou sa pou fer, non. I pou annan prosedir, me nou pou priyoritiz serten sekter an relasyon avek zot aktivite ekonomik pour vwar si zot bezwen plis dimoun pour li kapab ed zot. E sa i normal sa. Dan en sirkonstans kot nou, par egzanp, nou le dir pour dir nou le ogmant prodiksyon lokal. Be nou bezwen annan kapasite pour fer sa ogmantasyon dan prodiksyon lokal. Nou bezwen annan sa bann input. Sa bann input i enkli en human resource capital ki ou bezwen envesti ladan. Alor, envesti dan ou dimoun i byen, me ou bezwen osi anmenn plis human resource pour kapab fer sa bann sekter devlope. Se sa ki pe fer. E i pou annan monitoring, i pou annan evalyasyon ki ganny fer, i pou annan aksyon ki ganny pran avek okenn dimoun ki servi okenn prosesis ki gouvernman i met an plas pour ede, pour fer zot kapab devlope. Parey nou toultan dir, e bokou ti annan bokou krentif ki ler nou vin dan gouvernman, nou pa pou regard balans ekonomik dan en fason holistik. E nou toultan dir, nou toultan repete, this is a process. You trust the process akoz nou pe fer sir pour dir nou pa pe regard li from zis en perspektiv. Nou pe regard li lo toulede kote. Ki mannyer ou biznes pe war li, e ki mannyer gouvernman pe war li, ki mannyer ou anplwaye ki dan biznes pe war li. At the same time, nou bezwen regard overall picture ekonomik nou pei. E ki mannyer nou marye tou keksoz ansanm. E si ou en gouvernman, ou bezwen marye tou keksoz ansanm. Ou pa kapab de zour o lannmen reakte lo enn e reakte lo lot. E se pour sa ki rezon ki Prezidan in pran letan avan i al devan Lasanble, i anons bann mezir. E si ou regarde tou bann mezir ki Prezidan in anonse, e bann mezir ki pe ganny operasyonalize par son gouvernman. Savedir nou annan en Prezidan ki pa zis koze, me nou annan en Prezidan ki konnen ki mannyer pou diriz son lekip pou anmenn li ver annan en rezilta tanzib pou nou pei. En pti pe lo sa laliny, konsernan GOP, i vedir pou dir dan leta normal, gouvernman pa fer li difisil, me selman i fer li mwen fasil pou dimoun zis vin rod GOP pou travay dan Sesel, me dan leta abnormal, ki pa normal parey ki nou ladan avek sa konfli Mwayen Oryan, gouvernman pe fer sir ki i annan dimoun pou travay dan bann sekter ki pei bezwen pou kapab devlop pei, non? I annan en fason mon get keksoz, e parfwa petet pa tou dimoun ki pou war li, dan loportinite i annan risk, me dan risk i annan loportinite. Sa konfli Mwayen Oryan in permet nou pou vwar ki mannyer nou reanaliz nou bann sekter kle, ki mannyer nou fasilit aktivite ekonomik. Fasilit aktivite ekonomik pa vedir pou dir ferm lizye, les tou keksoz arive. Non. I vedir pou dir ou met an plas en kad ki apre ou kapab servi. E sa kad enforcement pou benefisye ou pli tar. Mon pa konnen si in leka dan lepase, me i paret pou dir biznes ti pe struggle en kantite avek sa sitiasyon. I pa vedir pou dir tou keksoz de zour o lannmen nou pou pez en bouton pou parfe, me nou'n vwar kot i annan bann gaps. Yer swar menm mon fek ganny en ka kot mon pa ganny konpran ki mannyer processing en keksoz i pran sa kantite letan. E plizyer fwa ou ganny bann dimoun, e se sa, e nou ankor an kontak ek dimoun, e dimoun i call nou, e parfwa dimoun i krwar pou dir, be, zot kapab ganny tou dimoun ler zot call. Rezon akoz, se akoz nou bezwen al regarde akoz en senp prosedir, donn en dimoun en feedback, ou pa kapab fer. Ou pa kapab fer sir en file i bouze from en pwen to en lot. Ou pa kapab rekorde kot en file i ale. E sa napa nanryen pou fer avek ou krwayans, ou ideolozi, non. I annan pou fer avek ou lanvi pou fer ou louvraz. E se sa ki mon pe gete. E tou dimoun ki ganny sa fonksyon, i bezwen fer li dan sa fason. E si ou annan en non pou dir en dimoun, ou dir li non. Si i annan en wi pou dir li, ou dir li wi. Si i annan en dir ou espere, ou bezwen dir li espere. Me ou bezwen donn en dimoun en desizyon lo en keksoz. Ou pa kapab fer li ale vini. E sa i enportan. E an se ki konsern bann laplikasyon, se sa. E tou bann desizyon ki ganny pran, i bezwen ganny pran avek levidans, e fer sir pou dir okenn desizyon pa ganny pran. E nou'n vwar en improvement, en gran improvement lo nivo Minister Lanplwa, e limigrasyon pe vini pti a pti. Alors, nou bezwen konsolid tou keksoz. Ankor enn fwa, mon repete, nou pa fer desizyon pou en pti group dimoun, nou fer desizyon pou lamazorite dimoun. Akoz se sa ki ou bezwen fer. Ou pei, i annan en popilasyon ki bezwen benefisye avek bann mezir ki son gouvernman i met an plas. Ou bezwen annan en sharing of wealth, but at the same time, i bezwen annan en sharing of responsibility. E nou tou nou bezwen pran sa responsabilite. Ankor enn fwa, mon repete, prosesis is ongoing. Annou fer sir nou met nou konfyans dan sa prosesis pour ki nou kapab delivre lo la. Vis Prezidan, retourn lo work from home. Eski sa pa pe defeat the purpose, sirtou dan gouvernman? Ou annan en group dimoun dan sa landrwa, en group i se zot, en group i dan travay. Be kouran pe servi, aircon pe servi. Akoz gouvernman pa konsider travay dan Vandredi, napa lunch break, ale ziska 1 er, apre tou biro i fermen? I en bon propozisyon, me ou bliy lalwa lanplwa ki dir pour dir ou bezwen donn en dimoun son lunch break. Sa ki ou'n dir mwan i en fason tradisyonnel pour get li. Fer tou dimoun travay Vandredi, apre i ale kot li 1 er. Me i posib osi ki ou annan dimoun pour vin apre 1 er pour vin rod servis. Vin 2 er. Nou, nou pe sey regard ki mannyer nou deal ek en sitiasyon. Bann lorganizasyon travay i rotate sa. I annan en rotasyon dan lafason ki zot pe fer, e tou lorganizasyon travay pe travay lo zot bann staff ki zot vin sa, e i annan en sirkiler ki'n ganny issued par Sekreter Deta pour Civil Service pour zisteman fer sa. E i annan en follow-up ki pe ganny fer. Sak minister prezan pe monitor pour vwar ki lenpak sa i annan lo zot bottom line, lo zot bil elektrik, lo zot utilities, lo depans sa minister. I normal pour nou fer li dan sa fason, akoz nou bezwen regarde ki mannyer nou anmenn en benefis gouvernman. Ou pwen, i fer tou dimoun travay ziska 1 er, i en sizesyon. Si nou vwar pour dir sa sizesyon, sa pozisyon ki nou pran dan Vandredi, i pa anmenn en benefis, then nou a bezwen konsider en lot posibilite. Me nou pa ankor konnen la pour le moman. So, annou etabli ki'n arive, e nou ava konnen prezan si sa desizyon in anmenn en benefis pour nou. Across minister ki mon responsab, i annan plizyer travayer ki bezwen fer site visit. Vandredi, i zour ki zot bezwen fer, si zot fer maximum site visit, ki kot zot accentuate lo zot delivery e zot pa dan lofis. Me lot kote, zot bezwen servi fuel. So, ou fer keksoz en landrwa, ou annan en lot balans. So, se pour sa rezon ki ou bezwen fer sir ou rod sa balans. Nou pou ganny sa balans. E nou pou overcome whatever ki sa kriz i throw at nou. Akoz, si i annan keksoz ki mon konnen, sa gouvernman ki mon travay ladan, sa parti mon reprezante, i annan en mo asosye ek nou. And nou rezilyan. E sa rezilyans, se sa ki nou le build dan sak Seselwa ozordi. Vwar loportinite dan tou risk ki vini, akoz nou en nasyon ki kapab akonpli nenport kwa. E se sa ki mon ti a kontan kit ou avek. Mersi.